podcast 442 alustab pärast Paide mängu kohe otse eetris, nagu juba, nagu, ma ei tea, juba vaikselt hakkab... Traditsioonisegi järgi. Marju, tere esiteks sulle, me pole kolm nädalat sinuga näinud, tead, viimati me nägime sinuga, tead millal või, kui Flora võitis siin SVK-t, kõik tundus üli chill, üli üüber lahe ja nii, aga ei tegelikult, ma vaatan, me viimati nägime ikkagi sinuga siis, kui Flora kaotas selle mängu SVK-le, aga siuke ikkagi, Aga mõnus tunne tuleb ikkagi sisse vaata, kui Flora võitis, kõik tundus nii ilus, Paide võitis oma mängu, elu oli chill. Ja nüüd Paide siis kaotas Sanderlehtile lihtsalt jagama mulje, et kuidas sulle? Jah, tere kõigepealt sulle ja kõikidele kuulajatele. Alustame siis alguses, et kolm nädalat pole siin põhimõtteliselt jah näinud, et tundsin väga puudus sellest, et väga tore. Aga jah, et viimane kord, kui me siin samas kohas tegime, siis olid tunded olid sportlikult olid ägedamad kindlasti, et noh, kuna me kõik tahame Eesti klubide võite näha, aga ma ütlen, et see, mis täna meil siin hetkel Lillekülas toimus, pool tund tagasi lõppes, no need on need hetked, kus nagu Eesti jalgpalli fänn nagu nende hetkede nimel elab ka ja et mul on nagu üli hea meel, et Paide on ka auktis sinna jõudus, et kui ma tulin ikkagi mingi tund 15 tulin nagu enne mängu, tulin staadioni äärde ja ma näen, et minu mees rahvas kõinib tata poole, noh, neid hetki sa liigas kunagi ei näe. See, mis oli puudu, et kui ma nagu Kesk-Euroopa jalgpalli nagu armastan, olid puudu õlleputkad, vorstiletid, aga kõik no, oli ülejäänud oli super see melu staadioni ümber oli veits nagu puudu. Sina natuke rohkem käinud, ma natuke vähem käinud on ju, et staadioni ümber see kõik algab nagu paar tundi enne, olgem ausalt, see ei ole nii, et see on nagu tund aega enne algab ja nii, aga ikkagi seda tribüün, yes, aga igatahes Kõige karjuses, et meie seljadega tribüün me pidime reageerima, aga ühesõnaga point on lihtsalt selles, et ega see nagu arvestas, kus ma olema on ju, see oli hea päev, see oli soe päev, see rahvast oli palju, mingid välisfännid olid ka, kuigi ma ei näinud välisfännide mängu on ju, minu kolleegid on välismaalt, ma nagu sebisin neid siia staadionile, kuigi mina kogenud inimesena ütlesin, et me peame kindlasti vähemalt 50 minutit, 45 minutit enne mängu algust staadionile sisenema ja me sisenemisel, aga point on selles, et oligi kuskil 35-30 minutit enne mängu algust oli nii meeletu järjekord mäletan, ma ei hakka seda panema, muidugi YouTube meil seda ei jõua, aga point on selles, et see järjekord oli nii pikk, vist väravad läksid katki või midagi sellist, et see on nagu sõike miinuspunkt. No see on jah see korralduslik pool, et eks seda nagu oli karta, kes on nagu Eesti jalgpalli vaatamas käinud. Et... Aga miks need lähevad katki, miks need väravad lähevad katki, ma ei saa sellest aru. No see on mingi tehniline küsimus selle koha pealt. Nagu iga kord nagu peab, suurem mäng on, siis lähevad väravad katki, nagu see ei ole nagu... Kus juures jah, see mõttes, kui me enne nagu alustasime sellest, et kolm nädalat tagasi võilime siin pärast Flora mängu ja me kiitsime seda Flora korraldust. Ma pärast episoodi sain ka nagu kommentaare, et tegelikult oli sama probleem, et pöörd väravad olid rikkis ja mingid inimesed ikkagi, kes olid 20 minutit enne avilet, olid kohal juba väravas, siis nagu õigest hetkest siis ei saanud. Et noh, see mõttes, et täna ma isikult ei vaadanud, aga kui ma vaatasin mingi pool tundi enne avavilet, et siis mul on kuri kartus, et need inimesed, kes olid terminaator või Tanel Padarin olid lõpuni, siis need ka üks sisse ei saanud. Et seal nagu nii on vaata. Sisse enne mängu nagu olgus selles mõttes. Ja. Aga kiidama, et selles mõttes Paide, et vaata, Paide jõudis kuhugi ajaloolisele staadiumile on ja mis me nägime on ja? Tanel Padar nagu kutsus mängule, Kalev Kruus kutsus mängule, Toomas Vara kutsus mängule, okei, Toomas Vara, Kalev Kruus on läbi Petsafe seotud Paidega, on ju, aga need kaks, siis oli Kossu maailmast, see legend. Kossu maailmast ma ei oska öelda, aga Robert Rooba näiteks Robert Rooba kutsus on mängija. Ju, siis mul läks meest ära, kedas... No Puusepp oli veel raadio ajal, et nagu, väga palju kontakte kasutati ära. Point on selles, et Paide linna meeskond üritas, ega nädalaga, ma ütlen selles mõttes, ega ei ole lihtne nagu järsku nädalaga palju inimesi kaasata, aga Paide suutis kaasata hästi palju inimesi selle nädalaga. Ja Anderleht ei ole Bundesliga võistkond, Anderleht ei ole Premier Liiga võistkond, et selles mõttes igati kiitus ja au Paidele, et nad võtsid ette selle. Oleks võinud lihtsalt mingi, ma ei tea, et on suur mäng ja tulge mängule. Ei, nad ikkagi tegid lisatööd, see on väga kiiduväärt. 7500 inimest, see ei ole
ei ole üldse lihtne saada, austades Eestis ükskõik mis mängule. Jaa, väga hea, et seal numbri välja tõid, et ma tahtsin ka järgmisena jõuda sinna, et tegelikult kui me teame, siis nagu Eesti klubi mängude rekord on Flora Eintracht, mis oli siis umbes 1000 pea võrra rohkem kui hetkel, aga arvestades seda, et Frankfurti tuli vaatama väga palju nagu välismaa ja Saksa. Ma ei tea, kas 1000 tuli just. No, mina... Umbes 1000 järku on ju. Jah, ütleme, et selles mõttes, et noh, okei, Belgiast oli ka mingid inimesed, aga noh, pettumust valmistavad vähe inimesi muidugi. Aga selles mõttes, et, jah, et see on nagu teema, millest ma võib-olla natuke hiljem räägin, aga selles mõttes, et Eesti inimesi nagu tuleb kiita, et kõik nagu muidugi soodustas ka. Suurepärane ilm, kõik muud nagu faktorid nagu juurde, et aga et ikkagi mingi, ütleme, 7000 inimest, no arvestame, et meil on nagu Eestis ka väga palju väliselanike siin, kes tuli nagu lihtsalt head jalgpalli vaatame ka Belgia kodanike kahtlemata, lisaks nagu koha peale tuli nagu Anderlechti fanidele, et noh, müts maha kõikide nende inimeste, seda ma loodan lihtsalt, et nagu ma olen nagu palju varasemalt rääkinud euro mängude koha pealt, et kui see korralduslikku poole pealt nagu mingid küsimused, et noh, kui sa ei saa seda õlut õigele kätke, kui sa ei saa juba õigele sisse, et see ei nagu jätaks mingit märki, et sa ei taha tulla sinna, et noh, võib-olla tulemusest, nagu me räägime hiljem, et noh, seda nagu meeskond sa ei saa garanteerida, et nagu tulemuslikult oleks mingi hea emotsioon. Noh, mida sa saad luua seda, et üritus oleks korralduslikku poole pealt, oleks nagu väga meeldiv inimestele ja tahaks ka järgmikord tulla. Et ma arvan, see ongi nagu euromängude kõige tähtsam element, et me propageeriks läbi euromängude kogu Eesti jalgpalli. No ütleme nii, et vaata, kui ma töötan rahvusvahelises ettevõttes ja mu esimene point oli kohe see, et tulin töölt tagasi, davai, teeme ära, et läme mängule vaata, et me peame, noh, mõned kollegid väitsid ka, et aga minu point oli see, et see on nagu minu silmis oli nagu Eesti jalgpalli suurim mäng see suvi või mitte ainult see suvi, ma arvan, et see aasta üldse. Kogu aasta kindlasti, jah. Et selles mõttes, mis see Eesti versus San Marino või Eesti versus Malta või Eesti, mis see Läti, mis iganes. Mina olen täiesti veendunud, et 2022 me sellist rahvulka siin stadionil enam ei näe. See on meie selle aasta suurim mäng on ja tervitame neid neiusid, kes meie taga on hetkel, aga nemad ei tule rohkem siia stadionile. No võib juhtuda. No võib juhtuda tulevad, aga jätas see on nagu suuri mäng, kohe propageeris. No kuna just Nõmmekalju fänne näevad, vaata, siis see suure tänusega tulevad, aga muidu võib-olla küll. Nõmmekalju fännid kindlasti tulevad, aga point on selles, et see oli ma arvan, et see oli Eesti jalgpalli suurim mäng. Propageerisin kohe, vähemalt mina sain umbes 12-14 inimest, kes ei ole Eesti kodanikud siia staadionile. Ma ei oska praegu hetkel öelda, mis neile mulje jäi. Eks ma räägin tööle oma lähemalt, aga ma arvan, et pooltele võib-olla meeldis, pooltele võib-olla meeldis. Nimselt, et see on päris Manchester United, keda mõni neist toetab, aga noh, selles mõttes ongi, Euroopa jalgpalli mõistes see on kõige suurem sündmus ja me tulime siia, ma jääsime nüüd siia. Mina enda isiklikust kogemusest soovitasin tulla 50-40 minutit varem enne mängu, et saaks sisse. Enamik neist ka kuuletusid mulle ja pärast ütlesid mulle, et väga-väga hea soovitus. Ma arvan, et see on olgemast selleks hetkeks ongi meie euromängud läbi, et see on see, mis meie Eesti jalgpall peaks nüüd mõtlema, et miks on nii, et kui sa tuled pooltundine mängu, siis sul võivad probleemid tekida staadioni sisenemisel, nagu kogu Eesti jalgpall peaks aga mõtlema, eriti A. Le Coq Arena, et miks meil on sellised probleemid, see selleks. Aga atmosfäär oli nagu okei, selles mõttes külje tribüün isegi mängu ajal reageeris, vilistas, sõimas kohtuniku, see on nagu kõik Tim, selles mõttes Eesti koondise ajal ju ei isegi toimu seda. Jah, see oli väga huvitav fakt, mida me nagu mängu ajal tähele panime, et üldjuhul, et kui Eestis mingi mäng toimub, siis on sul võib-olla seal natuke emotsionaalsemad fännid, mingi väikse grupeering, kes elavad mängule kaasa ja võib-olla näitavad oma rahulolematust mingite aspektide suhtes. Kui ma olen Eesti koondise mängul, mõtlema, on debiilik, et ma ka arvan kohtuniku peale. Aga sellist küljetribüüni reaktsiooni mina reaalselt ei mäleta nagu Eesti jalgpallist, mis oli äge, aga üks asi... Sa käisid Eintrachti mängul ka või? Ei, kui sa oleks kuulad meie podcast, siis sa teaksid, et ma olin tol hetkel Metallica eelisuhendusel Glasgow's ja vaatsin seal ühte teist mängu. No vaata, me mõlemad ei käinud, nüüd me ei oska öelda, võib-olla see mäng oli. Aga kus võrreks, ma tahan sulle öelda ühe numbrilise fakti. Kui sina rääksid, et sa ütlesid oma tuttavatele, et tulge visalt vara kohale, siis rääksin täna ühe jalgpallisjõbraga, kes on õllelembeline ja tema väitis mulle, et 36 minutit läks aega enne mängu õlut osta ja siis nagu tribüünile tulla, et noh, see on ebareaalne number. No see on natuke liiga, noh, see võib olla natuke liialdud, mis iganes, aga isegi kui see number on... Nii mulle vaideti. Isegi kui see number on 20 minutit, isegi kui see number on 15 minutit, see on liiga pikk, see ei tohi nii olla. See on lihtsalt minu esimene emotsioon sellest mängust.
No muidugi ma tulin varem, ma ostsin kohe kaks õlut, sa nägid, on ju ette ära, ma teadsin. Ma nägin küll, kui ma läksin tribüünile 15 minutit mängu algust, siis oli juba päris pikk järjekord. Ma oleks, kui ma oleks tahtnud uut õlut osta, uut sööki osta, uut mis iganes osta vett, on ju, siis ma ei oleks jõudnud mängu alguseks. See on tegelikult see, mis mulle isiklikult ei meeldi. Ma ei tea, kuidas seda parandada. Mina ei ole see vend. Ja ma olen, kui on vaja, ma võin olla mingis töörühmas, mis iganes, aga nagu töötame selle läbi. See ei ole see, mida me tahame järgmine aasta näha. Ükskõik, mis aasta näha. No. Aga ma ei taha seda septembris ka näha. No. Jah, ma täiesti nõus soga, aga vaata, see ongi see, et kui sa aina annan oma tuttavatele selle signaali ja mina annan endale ja oma tuttavatele signaali, et sa pead tulema Eesti nii-öelda suuremale spordiüritusele, siis Alegu Kreenale pead tulema minimaalselt tund varem kohale, et sa saaksid üldse nagu sisse õige hetkel. Et meie oleme kogenud jalgpallivaatlejad, ja selles mõttes, et isegi kui me seal, noh, me kindlasti oleme mõlemad ka mingi aeg seisud seal, et mingitele muudese eluliste põhjuste võib-olla lihtsalt ei jõua piisavalt tore, aga nüüd me seda oleme õppinud, et sa pead selle ära tegema, aga noh, tava inimene ei tea, ja noh, teine asja, mis ma ikkagi tahan rääkida, et jälle, mida ma täna ei kohanud, on stewardid, et kui sul ikkagi staadion on avatud igast väravast, ja ma saan aru, et nüüd uute nagu nende lahendustena ajal võib ka igast väravast sisse minna. Noh, siis väga lihtne oleks ju panna mõned inimesed sinna juhendama. Et kui sul ühes väravas on 50 inimest, teises väravas on 20 inimest, siis suunan need 15 inimest teise väravasse ja järjekord on ju palju sujuvamad. Et noh, see on lihtsalt lahendused. Midagi, me peame midagi tegema. Noh, lihtsalt sihuke fännide karje juba, et teeme midagi. Mõtlen midagi, okei, ma saan aru, võib-olla need asjad... Või siis see staita ongi nii peldik lihtsalt, et meil uuel modernsel ajastul ei ole võimalik rahvast teenindama. See on et, nagu sõja lennuk. Mina ütlen lausa, et mina lendusmaailma nii hästi ei tunne. Okay. Kuule, aga räägime spordist ka siis äkki või, mis me täna nägime siis üldse. Ja. Tahad alustada või... Enne mainime seda ka, et episoodi lõpus me ütleme, kes on selle Arsenali Sergi võitja eelmist episoodist. Me see enda loosi ära tein. Me hakkas siin seda loosi tegema, meil on see enne tehtud, sest me olime ette nägelikud. Aga okei, sportlik vaatepilt, jõudsime mängule, nägime, mis sa nägid? No kõigepealt mina nägin, ma arvan, no kõige nagu, ma alustan ikkagi sellest, et kui ma vaatasin nagu koosseisa, mida ma nägin sealt, ma nägin seda, et ilmselt üks välise legionär on ilmselt maha müüdamas, kui ta just pole aigestunud. No Debis, seal oli vist Soccerneti mingis chatis oli ka kirjas, et tavai, et varsti peagi seal näha. Väga võimalik, et juba enne meie episoodi on teada, et Debis lahkub kuhugi klubisse. Et selles mõttes me ei hakka nagu mingit eksklusiivi siin maha müüma. Mida ma usun, et muude toimetuste kõrvalt pole nagu meediat väga palju jõudnud jälgida hetkel, aga mida ma nägin, oli see, et Paide panustas väga selgelt selles mängus, kui me nagu varasemalt 4 euro mängu nägime, väga stabiilselt koosseisu. Et sa võisid selle Paide koosseisu, noh, mingi Ararati kordusmänguks, sa võisid selle nagu pimese kirja panna, et sa ei eksi. Et sul on kindlasti 11 meest, kes on nagu neid euro mänge mänginud. Siis täna mulle tundus, et me nägime, et kui me eeldame, et siin oli nagu väga palju välismas skaute ja jalgpalli tegelase vaatamas, siis Paide osat võib-olla kasutas seda mängu selleks, et mõnda mängijat turul atraktiivsemaks teha. Mulle ei siuke. No kas või Singateh, Tambedu... Oli vaja Singatehi veel atraktiivsemaks teha või? Kindlasti oli, selles mõttes, et ma ei olegi nagu jalgpalli agentega scout, aga see on nagu väga suur... Kuigi eelmises episoodis sa üritsid ennast meelisuks... Kus juures siis mulle öeldi, et mul on nii siirad silmad, kui ma valetan, et seda on muidugi palju naisterahvad kõelnud, aga see selleks. Et selles mõttes on üks asi on see, kui sa mängid ju mingi 20-30 minut vahetusest väsinud kaitsjate vastu. Teine asi on see, kui sa alustad nagu mängu, et ma arvan, sa saad nagu väga erinevad signaalid selle mängu ja performansi kohta. Me nägimegi umbes 60 minutil, et Singateh oleks pead seal ikkagi ühe võimaluse löögiga ära lõpetama, aga ta ei lõpetanud. Tegelikult, vaata, see on selle, mis siis oleks juhtunud, kui Singateh oleks selle mingi, ma ei mäleta, mis minut, see oli viies-kuues minut. Esimese 10 minuti jooksul see üks võimalus, kui ta oleks nagu peale saanud, aga kuidagi ta lend nagu nii teravalt peale, et see kaitse sai ilusti maha lööd, et okei, jätkuvõimalus oli muidugi Siim Lutsul veel parem võimalus, ei realiseerin ära ja kui see ei realiseeri ja neid võimalusi, siis Anderlehtist karistab ja see sukkab. Aga kus juures see ongi väga huvitav nii-öelda mõte, mis mul hetkel tekis, mida ma nagu tol hetkel mängu ajal ei mõelnud, ongi see, et kui sa nagu 6. minutil on selline moment värske kaitse vastu, aga pane nagu perspektiivi, et võib-olla 83 minut, kas ta tol hetkel suudaks ennetada seda kaitset ja keha vahele suunata ja selle palli võrku no, panna. Selle võrra, et ongi resultaati suutnud näiteks Pilisis juba tekitada. Et ja mitte end Pilisis, vaid Pilisi vastu
selles teises mängus, kus ta tuli vahetusest ja teinis penalti. Täpselt sama, ja, no, enam vähem on ju. Ja, ja, okay, ja, ja ka Pärnu vapruse vastu. Ära räägi Pärnu vapruse. Nagu, miks sa võtad nüüd see Pärnu vapruse teema siin? Mulle öeldi täna just jalgpallisõber tutsus, et, et justkui ründaja nagu Aleks Mattias Tamm pidi väga hoos olema, et oli nädalavahetusel kaks väravat löönud. Aga ongi. Nii. Kuule aga semmõttes, et 0-2 pakub see rahulolu. On see reaalsuskontroll? See on lihtsalt reaalsuskontroll. Vaata, meil oli Telegrami kanalis küsitlus ka, et mis teid üldse rahuldab täna? On ju? Mina olin see, kes vastas, et Paide hea esitus on ju. Sõike Paide hea esitus on jällegi subjektiivne. Kelle jaoks on, mis hea esitus? Ma ei ole pettunud. Ma ei ole selles mõttes pettunud. Ma ei oodanudki, et Paide siin hakkab hullult võitma minuksuks, kui Paide ei kaotaks. Siin saaks nagu täielik eneseületus minuaks. Ma arvan, et veits, nagu jälle sisemuses veits kahju, et nad seda ära ei löönud. Ma oleks tahtnud näha Anderlehti natuke rohkem seda viiendat, kuuendat käiku sisse panemas. On ju. Me tegelikult ei näinud seda. On ju. Me nägime üksikute momentides juba seda. Ma oleks tahtnud rohkem seda näha. Laias laastus, mis seal ikka öelda. No, Paide on nõrgem kui Anderleht ja Anderleht võitis. Kas ta võitis 1-0, 2-0, 3-0, 3-1, 3-2, 2-1, 1-0? Selles mõttes vahet ei ole. No. Paide jaoks on, ma arvan, et see 2-0 tähendab, et on nägemist juba, me võime selles mõttes kokku võtta juba vaikselt. Jaa, ei, selles mõttes muidugi ma pean nõus olema, et see paar on nagu tehtud ja ma arvan, et suures plaanis oli see paar pärast nagu 1-0 tehtud. Mm-hmm. Aga millest oligi nagu kahju võibolla mul oligi see, et Paide nagu jäänud kordagi jäänud nagu heas tulemuses, noh, mis on nagu 0-0, siis jäänud nagu surve alla. Ehk siis need esimesed momendid kohe nagu realiseeriti ära, et millest oli kahju, et noh, selge on see, et see taseme vahe oli nende meeskondade vahel väga selgelt olemas, mis ei ole nagu kellegi jaoks üllatus, ma arvan, et kes noh, natuke nagu jalgpalli jagab ja teab, aga selles mõttes, et Anderleht sai nagu väga pool piduse päevaga minu mõelest siit nagu 0-2 minema, et nagu üksikud momendid olidki, et kus oli nagu näha, et ma oleks nagu tahtnud näha Anderlehti selles olukorras, kui on 30 minutit sulle mängitud, siis on 0-0, ja siis on nagu vaja panna järgmine käik, et noh, nägime nagu üskutus nagu rünnakutus seda, mis nad siis teevad, vaata, mm-hmm. Et kuidas nad siis teevad, kuidas Paides vastu hakkab, me nagu selles mõttes seda ei näinudki ja see on, ma olen sinuga nõus jah, et see on nagu kurb, ma oleks taht näha, et kui panused nii-öelda tõusevad, kui käigud tõusevad, kuidas siis Paide ennast, nagu, kuidas käitub Paide, kuidas ta läheb vastu rünnakutuse siis, et see ei nagu puudu minu jaoks, noh, selles mõttes, noh, tore ja okei, okay, atmosfäär on tore, Paide on tubli. Jou, vahepeal meid tervitaks ka, see on nagu väga eriti kui vahetud. Kus üles kui kaks enam tagasi ja rääksime siin, et... Jah, Betsafe teema on kaega, aga me ei tee enam Betsafe. Ei tee enam? Ei, kahjuks mitte. Jan, kura! Tribüün! Piraja kahes mängisime koos, kõrg trenni. Näe, vaata, no vaata, kus on jalgpalli fänne siin. Tavai, kanal Tribüün. Sa enam ei mängi keskaitses. Ei, ma mängin keskaitses, aga eriti ei mängi, jah. Vigastused. Ei, Viaplays mitte. Miks sinu, üks tüüp sinu hääle kommenteerib? Kes see tüüp kommenteerib Viaplays minu hääle, kes on nagu... Genadi. Tavai. Ivan, seal on üks tüüp, kes on sinu hääle, kui tüüp peata nimi on Ivan. Okei, okay. Viaplays on mingi tüüp, kes on minu hääle. Alter ego. Alter ego, okei. Kas sa praegu trennis käib? Ma ei käigi trennis. Reval spordis käib Ivan trennis praegu. Mis jalgas enam ei käinud? See on pikk jutt. Tule siis Toompe trenni. Tavai, Toompea trenni. Ma kutsun siin praegu päriselt. Valoväeti pool seitse tule kohale ja ootan. Selge. Ivan on kutsutud pool seitse Toompea trenni. Jaa, see läheb meelest ära ja. Ei lähe. Kas see ole? Tavai, Ivan Spol. Ma otsin seda istuvus üles ja ma kutsun siin isiklikult veel ühega. Tavai, teeme nii. Väike suuke vahepala, ma ei tea, kes üldse need, kes meie podcast... Selle lõikab välja ilmselt, ma arvan, eeldan, loodan. Ei, ma ei tea. No, vaatame. Tegelikult me oleme ehedad mehed, vaata. Me oleme ehedad, jah. Kas te viitsite kuulata seda mõlalist vahepeal? Ma loodan, et need kõik, kes need kaks inimest, kes unscribersid meie kanalisse, sorry, noh, vahepeal kutsutakse meid Toompea trenni. Ühesõnaga, kus meil poole ei... See on väga küsimus. No selle mõttes, et viimati minu teada me rääksime sellest, et no, Anderleht ei nagu ei pidanud midagi erilist tegema, jah. Näitama, jah, et Paidet alistada. Lihtsalt millest mul nagu veel kahju oli see, et nagu Euromängudes on Eesti klubidel on nagu
nii vähe neid võimalusi, et mis nagu realiseerida, et noh, värav oleks annud sellele 7500 inimesele veel viimase kvintessentsi, et tulla võib-olla veel siia, et millest ta oli nagu kahju. Jah, veits küll. Aga üks teema, millest ma veel tegelikult räägiks, on see, et et kui me vaatame, noh, enne ma siin võib natuke mainisin ka, et mulle tundus, noh, mulle mingit fakti ei ole, et Paide võib-olla seda mängu kasutas mingil määral, et oma nagu nooremad mängijad nagu tutvustada välisturule. Siis kui me vaatame ikkagi seda Paide koosseisu, et me teame, et Paide koosseis on nagu väga palju legionäre, et mis mõnel inimesel võib-olla nagu ei ole meelt mööda, siis kõik need nagu müügiartiklid, noh, me teame, et Paide on nagu kommunikeerid ka välja seda, et Jussif, Teibis, noh, kes võib-olla nüüd juba lahkunud, Simon, Singate, et kõik on nagu noored Aafrika mängijad. Kui me vaatame seda Paide nagu põhituumikat, noh, kes on Paide põhituumik, on ju kogenud eessed, Aksalu, Klaavan, Frolov, Saag, Luts Mööl, et noh, neid sa ju ei müü. Et selles mõttes, et kui me vaatame nagu kasu võib-olla Eesti jalgpallile, siis kui mõni agent või scout, kes täna mängu vaatamas, keda sa vaatad? Noh, sa vaatad vahetusest tulnud mängijad, kes... Kevar Paljumats. Või noh, Kristoffer Piht, kes meil on see KTM õnnistus või õnnetus. Mul on midagi Kristofferi vastu, aga see... Et noh, selles mõttes, et kui me vaatame nagu selles vaatenurgas, siis et mida see Paide hetkel... Et ma tean korvpallis vaatan hästi palju räägitud sellest, et mida Kalev Graamo osalemine näiteks Venema ühisliigas andis on ka Eesti korvpalli juurde. Siis kui ma vaatan nagu seda Paidet hetkel, ma võiks tegelikult nagu samamoodi küsida, et noh, mina seda ei küsi, aga jalgpallisõber võiks küsida, et mida need kogenud mängijad, keda me teame, kes pole isegi hetkel koondise mängijad, mida sa andis Eesti jalgpalli juurde? Salist, et Indrek Kojamaad mööli sa enam välismaal ei viina. Aga samas sihuke küsimus, et aga miks Paidest, kas sa arvad, et Paidest võiks nagu nüüd rohkem mängijad koondise kutsuda? Karm mööl oli keskpoolikus, Salist oli vasakus ääres, on ju, palju, noh, näiteks võib-olla paremini kui Artur Pik näiteks, on ju. Ojamaa oli seal, oli Frolov. Selles mõttes koondis ju ei pea mängima mingid potentsiaalikad ennad. Koondis peavad ju mängima need, kes on praegu nagu parimad. No see on sinu arusaam olnud jalgpallist. Minu? Või no, ei, kindlasti ka, ei, ütleme, ma mingi määra... Mis sinu arusaam on, et kasvatada mingid müügiartikleid? Ei, mitte müügiartikleid. No mina ikka olen vaadanud nagu seda kurikuulsa EM-i suunas, aga selles... Mis kurikuulsa EM-i? Lõpeta ära, no ära hakka, ei jõua EM-i. Seda juurisimist me oleme põlinud, aga selles mõttes, kui selle sinu nagu mängijate persooni küsimusteni tulla, siis Siim Luts on kahtlemata olnud nagu minu üks viimase 50 aasta nagu lemmik jalgpallurid Eesti jalgpallis, et see kuidas, noh, okei, me teame, et kelle... Tõnud oli jalgpallur. Jah, ei noh, eks loomulikult, tal on nagu olnud palju probleeme, vigastuste ja ebastabiilsusega, et noh, tema karjäär, ma arvan, eeldusta põhjal oleks võinud nagu palju säravam olla. Aga jah, hetkel me teame seda, et meil koondise treener nagu neid äärelündajaid väga ei kasuta, enne. Aga noh, Siim Luts, see kvaliteet tegelikult, mis tal ikka keskmiselt on, see on Eesti jalgpallis, noh, top 5%. Kus juures sa ütlesid, et see karjäär on tal nagu isegi paremini läinud kui... Minu mõelest on pigem nagu isegi paremini läinud, kui ma oleks arvan. Siin ma kindlasti nõus ei ole. Tollel perioodil, kui Martin Reim oli koondise peatreener, siis Siim Luts oli eraselt ainuke mängija. Ja tolle hetkel ta oli Tšehhis, kui ma õigesti mäletan. Ja oli Tšehhis kindlasti. Kelle puhul sa võisid oodata, et sealt võib midagi tulla. No mis ta Tšehhis nii väga näitles? Ei, see oligi see, kus ma tahtsin nagu jõuda, et noh, seal oli palju terviseprobleeme ja sellest konkurentsist läbi ei löönudki, aga nendes üksikutes mängudes, et noh, me teeme samamoodi, me teame ju kordi Vassiljevi näitel, et kui sa oled näinud Vassiljevi siin koondise eest, sa võiksid öelda, et noh, et mis see Serie A või Bundesliga teine ots on, vaata, siis oma tema parimate päevadel. Noh, reaalsus oli see, et ja Kelunia Pelistoki fänid tulevad kohale siia ja see on Eesti jalgpalli suursündmus. Okei, on meil veel midagi Paide kohta lisada? Kas meil on... Suures panis ei ole, aga ma ütlen asjalt, et ma sõmmatas, et ma tahaks nagu Paidet nagu kiita veel ühe korra. Esiteks see nagu sportlikult, et... Sportlikult peab raudselt kiita. Tehti see ära, mida ma arvan väga vähesed ootused. Kui ma tulen nagu selle juurde, et kui me seda enne euromängu tegime nagu esimese episoodi, noh siis... Mäletad, me rääkisime Tbilisi Dinamost, et seal pole lootus 25%, mäletasime 25%, mina näitsin 25%. Mina vist antsin, kui ma õigesti mäletan, kõige peab üle kuulata, kui ta võitas, mäletasin vist ma arvan 15%, vaata. Et noh, suhteliselt minimaalsed protsendid, et ta on üllatanud väga positiivselt. Aga kas Karel Voolaid on, vaata, jõuame nüüd äkki selle punkti, et kas Karel Voolaid on siis geniaalne treener hoopis või mis ta on? Mina ütlen, et Karel Voolaid... võitis sellest
potentsiaalist, mis tal tiimis on, väga tugeva maksimumi lähedase soorituse ära. Lihtsalt varasemalt liigas ta pole seda teinud. Ja see on üks väga suur küsimus või see põhjus, mida ma näen, on jätkuvalt ikkagi see võõrliigamööde piirang. Kui me vaatame nagu Paidet liigas, siis me teame, et meil on viis legionäri lubatud mängupäeva koosseisus, siis Paid võib-olla mõni üksik kord, aga ma arvan, et võib-olla isegi kogu hooaja põhjal pole pannud kordagi viite legionäri algkoosseisu. Aga seal on pingil, on sellised mehed alati olnud, nagu tihti lugu, noh, siin Kate, Tambedu, Simon ja siis Jarju. Aga vahepeal oli varu väravaht oli vigastatud, siis sa ei saanud näiteks kas seda Jarjut panna. Tähendab, sa ei saanud Jarjut nagu mitte panna, et sa pidid panema Jarjuga sinna ja siis ei mingi mängi juba välja vaata. Aga siin me nagu nägimegi seda, et kui rumal see nagu reegel on, et seda, et see meeskond oleks täielik, saaksid nagu kõik ründavad seda suunitsu vahetused ära teha, sa vajadki kõiki need mängijad. Natuke Karel Vooledist minu poolt. Esiteks, me pole tegelikult ju kolm nädalat pole midagi salvestanud. Vahepeal on Karel Vooled järsku tõusnud, ma ei tea, kangelaseks või? Et geniaalne treener ja värki särki. Esiteks, ma tahaks nagu mõelda, vaata, me oleme enda, tegelikult me oleme selles mõttes ausad. Me rääkisime pärast Tbilisi võõrsil mängu, et Karel tegi tegelikult ju head tööd on ju. Et vaata see, mis ta poolel tegi, ma märkisin selle spetsiaalselt ära, see oli nagu fantastiline. Esimene poolek Tbilisi vastu oli kohutav, poolel tehti muudatus, tegelikult Paide oli teistsugune. Meil pole vahepeal podcasti olnud, aga enda Telegrami kanalis ma isiklikult mainisin ka, et näiteks see, mis ta suutis mängu ajal teha, jällegi Pärnu mängu ajal Ararati vastu, see oli ka fantastiline. Esimest tegelikult see oli ju mängu algus oli jällegi kohutav. Oli keeruline. Ja ta muutis ära selle kuidagi ja Paide oli, okei, Paide võitis lõpuks penaltitega ja selle juurde ma veel juhan, aga nagu see teine pool oli, Paide oli nagu piisavalt veenev, et nagu edasi pääsid on. Et seda ma ei võta kuidagi Karel Voolaid ära. Teisest küljest jällegi Karel Voolaid on võitnud nende nelja, nüüd juba viie euromängu jooksul ilmselt jääb ka kuus euromängu on ju, ühe mängu on ju, Tbilisi Dinamost on. Ma tegelikult ei tea, mis seal Tbilisi Dinamost toimus, mis iganes. Minu jaoks oli nagu veits fluke. Ma ei võta seda ära, Paide oli super, tublid te võitsite, aga ma ikkagi arvan, et see on siuke kerge nagu fluke, üle achievement, üle võimetus on ju, et üks mäng, ülen mängud Araratiga 0-0 võõrsil, 0-0 kodus, tegelikult ju ei võidetud. See on super, et ei kaotatud. Kuule, meil mõned klubid, nagu ma ei taha nimetada, on ja kaotavad 6-1 võõrsil on ja või siis 3-2 võõrsil on ja või siis 2-0 edust 3-2 või 4-2 võõrsil on ja. Selles mõttes tubli, aga paljudes võitis on ju lõpuks ühe mängu kuuest. Ja me nagu ja nõme, jällegi Flora vastu penaltitega karikas, Nõmme Kalju vastu normaal ajal oli ikkagi 0-0 ju, 0-0. Ja noh, pikema pingi võrra siis võideti see, noh, mida sa pead jällegi oskama, keegi võtta ära selle, aga ikkagi normaal aja jooksul need samad playoff mängud, 8 mängust tuleb üks võit ja me nagu järsku me tõstame mingi inimese kõrgust, siis võt see mulle ei meeldi. Mina arvan, et tegelikult Karel Vooled, no ta on tubli, ma tõin välja need pointid, mille poolest on tubli ja seda ei saa ära võtta, aga ärme nüüd tõsta mingit inimest jumala staatusesse, noh. Jaa, ei, faktid on sul kahtlemalt õiged, aga kui nagu see sportliku poole peale tulla, noh, ma tulen nagu selle oma esialgse mõtte juurde tagasi, et lihtsalt miks võib-olla see need asjad hetkel näevad veel pärand välja, ongi see, et varasem potentsiaal on tegelt nagu liigas välja mängimata, mis nagu kiirdab pigem protsessi, aga selles mõttes, kui sa nagu tulemustest räägid, siin tuleb nagu, minu mõttes nagu mõelda ikkagi, et mis need nagu standardid on, et kui me vaatame, et Tbilisi Dynamote ja Araratidega viigid, ma julgen ikka öelda, et tegelikult need on normaal ajal on siis tegelikult võidud ikkagi Eesti klubi jooksul. No okei, võidud küll. Ma isegi rohkem tooks välja selle, kuidas Paide mängis nende vastaste vastu, kui see, kuidas tulemust tulid. Mängiti julged, mängiti tegelikult tulemuse peale. Head jalgpalli mängiti. Võideti, mitte see, et sa võid erinevat moodi tulemust saada. Sa võid ju kastis ka parkida ja loota viigile, et selles mõttes Paide kindlasti parkib. Aga ka see on mingi selle mõndis tugevus vaata. No jah, okei.
Ta on see vana põhitõde, et jalgpalli võid mängida, kuidas tahad. Ma kiidan Paide, tublid, aga me ei saa lõpuni ka Paide suhtes olla see, et te olete tublid, tublid, et mingi hetk kulge, et teil on tegelikult päris hea koosseis, teil on Ragnar Klavan, teil on Mihkel Akso, teil on Siim Luts, teil on, noh, okei, Frolov on ju, teil on päris head leegenerid, et te peate nagu mingis mõttes ju päris head suurt mängu mängima ja olge maailmast liigas on ala, kuidas nüüda, Underperformitud ilmselgelt neljas koht. Come on, Nõmme Kalju siin kaotas 5 punkti Narva Transi vastu. Ikkagi Nõmme Kalju on veel mingid punktid ees. Jaa, ei. Ei selles mõttes, et noh, see ongi see teine värk, millest on ka siin juba räägitud, aga ma ei näe nagu mitte ühtegi aspekti koostusu potentsiaali nagu paperil, mille poolest nagu Paide peaks olema Levaadist esiteks nõrgem ja tegelikult ka Florast. Ma ka ei näe, miks nad oleks peaks nõrgemad. Et nad peaksid olema selgelt nagu esikoha mängus, et noh, jalgpall on nagu piisavalt jõuslik mäng, et noh, mõni aasta sa võidad seal, noh, mingi 5-8 punkti suuke skaalal see kõikuvus on, noh, sõltubki, kuidas on koostus, et muud õnnelikud faktorid aine, aga see, kui sa ikkagi poole hooaja pealt oled 20 punkti maas, noh, siis tegelikult see Paidel nagu väga selgelt ebaõnnestus ja ma arvan ka Karelil endale ebaõnnestus. Lihtsalt ta nüüd ongi tasandanud ennast. Esimene hooaeg, okei, võtame arvesse, esimene hooaeg, aga kujutame ette, et nagu, noh, ilmselgelt see hooaeg Paide, noh, võib-olla ime läbi, olete, igast asja võib juhtuda, tõusud teiseks, meistriks nad ei tõuse, on ju, tõusud teiseks, mis iganes, aga noh, tegelikult ikkagi see hooaeg liigas on perses, on ju. Järgmine hooaeg tuleb täpselt sama asi, jälle ei suudeta ennast kokku võtta ja jälle hakatakse kaotama, siis tegelikult on see, et Karel Voolen suudagi pikas perspektiivis enda võistkonda nagu seadistada, on ju, ja konkreetselt minu jaoks on nagu pikas perspektiivis võistkonna seadistamine palju suuremat väärt kui see, et sa suudad mingis ühes, kahes, kolmes, neljas mängus paika panna minu jaoks. Jaa, sellega ma olen 110% nõus, et ma arvan, et seda meeskonna ja treeneri tugevus näitab tegelikult ikkagi pikk liiga hooaeg ja nagu palju, palju enam kui üksikud nagu 90 minutit karikavõistlustel või siis kuskil mõnel play-off formaadis võist seal nagu siin hetkel. Praegu ma selles mõttes, noh, kas ma olen igast nalja teinud ja igast asju siin välja võinud. Esimene hooaeg, ma selles mõttes olen ka nõus, et võibolla ei pea nagu full retardi minema ja ongi, lasetki esimese hooaega töötada natuke teist hooaega, aga kui teine hooaeg umbes tuleb samasugune, siis tead mis, noh, Karel Voolaid, noh, sorry, noh, siis sa ei oska lihtsalt või sul ei tule välja. Ja kui tuleb veel kolmas hooaeg veel samasugune, no siis me ilmselt lähme. Ma ei tea, kas tribüün elab siis. No siin me läheme hüpoteetilise tulevikku, et seda me hetkel veel ei tea. Ega seda, et kas tribüün elab ja kas ka Voolaid õnnestub, aga nii ta on. Tundub, et äkki kolm hooaeg isegi saab töötada. Ei kindlasti saab. Eriti arvestades neid tulemise. Lihtsalt siin ongi see, et mulle tundub, et tegelikult Paide treenerile tegelikult ei ole nagu, ta on nagu kõige lebom koht vaata nendest võrreldes Tallinna treenerit, aga tal on kõige lebom. Floral võib olla veel lebom, selles mõttes. Aga ma ütlen selles mõttes, et emotsionaalselt on ta hea töökoht, aga sportlikult ma arvan Paide treeneri töökoht väga hea ei ole, sellepärast, et sa pead kogu seda meeskonna kande pinda pead vahetama, kuna klubil on ikkagi väga selge eesmärk nagu põhimängijat pidevalt ära müüa. Seda küll sa pead seda arvestama ja selle faktoriga sa pead tõesti arvestama, aga no teist küllest, ma ei tea, Porto Benfica on ju näiteks lihtsalt maailma jalgpallis, on ka sellised klubid, neil põhimõtteliselt ju siuke 5-6 jalgpallurid lähevad iga hooaeg ära ja treenerid arvestavad sellega. Ma arvan, et see on nagu okei, ma arvan, et me ei pea seda kartma. Pigem kasvuliigas nagu Eesti liiga kindlasti on ise paratamatu võibolla. Eesti vabandustega, no meil Eesti liiga on nagu kasvuliiga. Ja me oleme kasvuliiga Kasvuliiga, kasvuliiga näiteks. Ja kasvuliiga kordi astmes 5. Absoluutselt. Võimalust ei ole. Okei, aga enne kui me Arsenali särgi võite kuulutama, on meil veel midagi. Võtame äkki Euroohe kiirelt kokku, et noh, Florad me juba võtsime kokku. Jah, Florad me võtsime kokku. Levadia kiirelt. No mina täpselt nädal aega tagasi käisin siin samal staadionil. Lahkusin ühelt poolt väga positiivse emotsiooniga just sellepärast, mis ma jälle telefonist vaatsin Paidet, aga no kohutavalt halva tundega, kuidas Eesti meister ennast täiskusas ikkagi ennast nii julmalt, et ma mängu neid, ma ei oska nagu selles mõttes öelda, aga mulle tundus nii palju, kui ma olen tagasi, et Eesti inimestega rääkinud, et see ei olnud kõige reenev. Jalgpalli sa vaatake pikas perspektiivis, nii et me kõik teame nagu neid mänge, et noh, et pall on ümmargune ja muiklis sees, aga teinekord ta ongi piisavalt juhuslik, et kus on seal 90 minuti jooksul ei võibolla selgugi parim võistkond väljakule, et
teame, tänapäeval on kõik nagu need faktorid ja vahendid, mis nagu seda hindavad, on XG-dest kuni muude potentsiaali allikateni on olemas, aga niimoodi, et väga nõrga ühiskonna vastu ja ma ütlen nagu isegi selles mõttes, et mitte Eesti klubid jaoks nõrga vastu jaoks, aga eurosarja kontekstis väga nõrga vastu, kes on Eesti klubile mängitav, ikkagi pakkuda niivõrd halba jalgpalli, et no, seda oli halb vaadata ja kurb oli see, et kui ma seda pärast nagu Islandi mängu, ma reaalselt nagu uskusin sellesse, et see Malta võistkond võiks nagu väga sobida Levadiale, siis olgem ausad, et enda mängu peale suruda ei suudetud kuidagi. No eriti see võõrsil mäng oli täiesti katastroof 40 minutit, aga ega olgem ausad, et sellist hetke ei tekinud, kus sa siiralt usuksid, et isegi no, pärast võib-olla seda kodu nagu mängu väravad, võist nagu oodata tekki mingi momentum, kus sa kodus ikka surud ära, siis tegelikult seda ei tekinud ja see on kurb. Okei, noh, selles mõttes mina ei näinud Levadia ja kumbagi ei võõrsilmängu ja kodumängu. Võõrsilmängu ma nägin korraks, noh, need, kes meie Telegrami kanaleid jälgivad, meil on nagu Telegrami kanal Eesti on ju, meil on maailm ja siis on veel jalgpallireisid on ju. Need, kes jalgpallireise jälgivad, need teavad, et ma käisin samal ajal Albaanias mingil konverentsi liiga mängul Albaania ja Bosnia mängu vahel on ju, et poolel ma korra lülitasin sisse, sain aru, et perses ja siin meie taga filmivad mingid rahvusvahelised vennad meid. Aga põhimõtteliselt ma sain aru, et Levadia on taga. Et ma ei tea, juba seisi järgi ma tundus, et perses on. Ja noh, kodumängule, mul ei olnud enam lootust. Ma nagu, asi ei ole üldse nagu nendes euromängudes on ja me rääkisime sinuga ju tegelikult koha hoo algusest, et Levadia ei ole see, nagu Levadia ei ole indine ja mitte ainult meie ei rääkinud, tegelikult seal samas Petsafe Eesti podcastis näiteks ju vihjati kingile, et kuule, et nagu need võidud ei ole veenvad ja nii edasi, et ta küll üritas öelda, et jah, 1-0 antke mulle kõik võidud tegelikult, noh. No, see pigem näitabki, et seda, et sa võid nagu selliseks ära võtta, enne, aga see on ka jätkusuutlik vaata, et noh, seda me nägimegi eurotasandile, et ei olnud jätkusuutlik, noh, need esitused. Ja kahjuks lihtsalt ja paranemisruumi ei tund ja ongi kõik. Mul ei ole mitte midagi öelda. Ma arvan, et see Levadia, see kuidas Levadia sai selle tiitli, see on nagu ülihea ühe hooaja puhul, aga nad arvasid, et see jätkub järgmisel hooajal, see jätkund ja ongi kõik. No see oli ülihea Eesti jalgpallile ja ma arvan, see oli laiemalt nagu igas mõttes. See on ülihea, et üks võistkond ei võida järjest neid tiitleid. Et see on hästi oluline, aga kui me ikkagi vaatame seda noh, tänavust eurosarja esitust, no, mis tuleb panna ikkagi kokku mingis mõttes kompleksi selle eelmise aasta tiitlivõiduga, et noh, mis tagasi ütles selle kaheringilise kaotusraja siin Euroopas, noh, siis noh, kurb oli, aga jätkuvalt, et mina ei aru saanud sellest, et need küsimused nagu peab esitama võib-olla nagu Levadia juhtkonnale ja värkidele, aga kui me vaatasime neid Levadia ikkagi hooaja tähtsaid mänge, suvel oli nagu pikalt oli mängijad lahkunud ja sul on nagu ühel hetkel Levadias, et noh, mitte midagi ei ole nagu Murad Velivi vastu, kes mängis nagu neid mänge oma tasemele vastavalt, isegi Levadia tasemele vastavalt väga-väga hästi, aga reaalselt on tegemist mängiga, kes tuli ju põhimõtteliselt, noh, laias laastus esiliigast ju. Jah, esiliigast, kes Eesti jalgpalliliidu treenerite ja scoutide jaoks pole isegi olnud piisavalt tasemel, et teda isegi Eesti noorte koondisesse kutsuda. Ja sellest saab Eesti meistermeeskonna põhimängija, kes peaks nagu äärel... Või see lootus, kes peaks hakkama teravust looma. Et minu mõttes näitab ka väga selgelt seda, et kui õhukseks oli Levadia jäänud, et noh, sellise materjaliga, et kõik on nagu tublid poisid, no, absoluutselt, noh, keegi ei ole nagu jalgpallur seal, aga need X-faktoriga jalgpallur, kes nagu mänge võidavad, jäi seal väga-väga väheks. Ja üldse see Levadia kuidagi pinki väga väheseks. Kuidagi... No, eks vaatab, kas me suudame äkki kedagi Levadiast veel korra kutsuda, et läbi rääkida, kuidas see kõik nii juhtus. Minu arvast see juhtus nagu väga absurdselt üldse Levadia jaoks, et kui kevadel tundus nii palju inimesi, nii palju mängijaid, et ma ei tea, igale positsioonil seal nagu 2-3 mängijat on ja siis eurokarikate jaoks on seal mingi üks poolteist on ju mängida. No piltlikult öeldes, sul oli roster oli 15 mängijat, kellega üldse Euroopat mängida lõpuks, et noh, see ei ole enam profimeeskonna tasemes. Ja Mitrovic on asendamatud, kes on täiesti aeglased ja ei võinud üldse välja. No see on jah, siis mõttes, et noh, siin on väga palju küsimusi, et ma arvan, selle me täna pikemalt ei peatu, et aga siin... Martin Levadia on lihtsalt pettumus minu jaoks, lihtsalt pettumus ja eks nad
ise mõtlevad selle peale, no ma ei tea, no, ootame Kuulbeti episoodi ja vaatame. See ongi nii. Minu jaoks oli lihtsalt, ma ei ütle, et ma ootasin Levadia, ma tegelikult ei arvanud, et Levadia jõuab alagrupi turniirile, see oli see sõike võlts ootus. Ma kohe alguses sain aru, et see, kes seda ei juhtu, aga et niimoodi, et see niimoodi läheb. Ja ei, no reaalsuses kindlasti siis mõtles, et ei olnud nagu adekvaatne hinnata, et nad võiksid nagu alagruppi jõuda, et noh, see, et ikkagi, et noh, ilmast selle Flora ära tegi, sellel oli ikkagi nagu väga palju... See on Flora tugevam kui Levadia igal juhul. Jaa, aga ma räägin, seal ongi väga palju koosmõjus jätkuvalt. Mitte mõne jaoks enne hooaega, aga okei, noh. Ei, see on seda väga hästi, et seal lihtsalt Joonas Tamme mõjutas seda, et me oleme näinud... No, endiselt on Flora palju tugevam kui Levadia. Jaa, sellepärast, et Levadia on nii palju nõrgenenud, aga sa näed ju, mis kuradi... See sama point on hetkel see, et Joonas Tamm lahkus Seinogi vastu, kuradi põhimõtteliselt kuset ennast täis, Kuressaare vastu. Läbi üliraskuste kaitseliinis on sõlinud paar takked. Aga kes selle võidu ära oli? Nimeta mulle. Kes see oli? Mis selle perekoja nimi on? Ei, no see on... No ma alati räägin, et nõmmega lihtsalt tuleb häid noormehed, kes on võimelised mängu otsustama. Ei tea, kas sa oled ikka... Kas just tema kohta saad seda öelda, aga jah. Aga ei, lihtsalt räägin. Point oligi selles, et see, et eelmine aasta ikkagi Flora seal jõudis konverentsi liigasse, see oli anomaaliana. See oli anomaaliana, asjad jooksid kokku, et seal Flora... Loos oli hea, loos oli hea, staatus oli hea, kõik Eesti just paralelt head mängijad, selle koosseisu jaoks olid head. Vägin just mängijate poole pealt, et olid veel jäänud nagu meeskonna kannaks, mängijateks oli jäänud mängijad, kelle tegelik tase oli ammu juba Euroopa liigades. Me räägime Sapininest, Kuusest ja... Olid tagasi tulnud juba kogenuvad mäng, kes võiksid mängida veel välismaal. Noh, okei, Vassiljev selles mõttes ta... No tegelikult Vassiljev, kui tahaks, ta võiks mängida kuskil Kasastanis vabalt siiamaani Aserbaidžaanis, teenida raha. Plus nagu tegelikult me nägime see aeg ka, et minu arust see aeg on Vassiljev veits nagu tagasi annud ja natuke on näha ka seda, et ta ei ole enam nii stabiilne. Ta ei ole enam nii stabiilne. Ja kui ta mängib enam taset välja, siis Flora on super. Kui teid mängis, siis on Flora ikka väga halb. No Keter on juba 10 aastat tagasi laulis, et me kõik jääme vanaks. Jah, seda küll. Aga ma ei tea, tahad sa mingi loosi ära teha või... Tule, aga äkki võtamegi kokku, et järgmine nädal räägime siis äkki üleminekutest rohkem. Et kui veab, siis äkki saame külalise, kui veas, siis räägime kahekesi Premier League üleminekutest. Aga tahaks teha ära loosi, et eelmine episood oli siis meie lood. Me küll suhtusime väga erinevalt sellesse episoodi, mis on tegelikult hea vaatama. Ei, kas sa osad? See on see, et ei ole üldse kokkuleppe, et igaks suhtus on oma ette. Aga mis on tähtis, on see, et mõlema lood olid, viimased lood olid õiged. Tegelikult olid täiesti õiged. Olid. Üks väike parandus on see, et ma tõesti olin 2 päeva 4 Soomes. See on mu esimene noorte turniir. Ma ei saanud mitte midagi. Väljaratud mul anti üks lagritsa pulk. Ma sõin, võtsin ühe ampsu sellest ja moksendasin selle välja. Mul ei, sellest ajast peale on lagrits mu kõige mitte lemmikum toit üldse. Ma ei salli üldse lagritsat. Ma ei tea, kuidas ta sõita seda. Ma ei sõi lagritsat. Eks siis meie pointus sellest, meie lood olid õiged. Ma ei tea, väga paljud sellesse ei uskunud. Kokkuvõttes 4 inimest. Episoodi salvestamise ajaks on 4 inimest. Ja noh, me tegime selle loosi varem ära. Mul ei ole seda särki ka, aga kasutaja nimega Kribenski on siis... on siis selle särgi võitja. Ma kirjutan sulle eelmise episoodi kommentaariumist, et sa võtaks meie ühendust, et palju õnne, esiteks väga hea. Jaa, palju õnne muidugi, jah. Uskusid minusse ja Mariosse, me oleme väga austad poisid. Ma arvan, Kribenskil või isegi võis olla, mina pole seda loosi teinud, et mina on siin nagu erapooletu jälgija. Aga võib juhtuda, et Kribenski isegi on kuulnud kunagi minu käest, minu loo kohta. Ei ole võimalik, ei välista seda. Minu lugu kindlasti ei ole mitte keegi nendest vastajatest kuulnud. Et jah, palju õnne. Selles mõttes praegu me võtame nüüd natuke loosimistega ehk väikse pausi. Vaatame, kuidas seda saab. Võib-olla äkki mõne lähial, ma ei tea, vaatab lähial äkki teeb live streami. Me oleme veel paar auhinda, võib-olla jagab seal. Jah, aga kui me loosimistega teeme pausi ja muidu sinu Ann kutsume üles ostma virtuaalõllesi ja pärisõllesid, siis ma teeks ettepaneku, et Joonile osta... Isegikult lähen järgmine nädal, lähen superkapi vaatama ja siis Soome laevas saab osta erinevad lagritsatooted, et kindlasti võtan mõne pagi kaasa. Sulle meeldib lagrits või? Mulle meeldib lagrits, jah. Mulle meeldib. Keegi näeb, sest Euroopas superkarikas toimub Helsingis, neile, kes ei tea, on ju. Näete Maariot, ostke talle lagritsaid. Mina lähen kus ürit Berliini samal ajal, siuke kokku sattumus. Mina lähen Hertha Eintracht Frankfurti. No sina osta siis Bratwursti sealt. Ei,
eks ma vaatan, mis ma ostan sealt, et siuke värk, aga see kõik ei takista meil salvestamast järgmist episoodi järgmise nädala jooksul, et reedel näeme, siis ma ei tea, kõik, kes tahad meid toetada, virtuaalõlled, kõik, kes kõige lihtsam toetada, toetamismeede on lihtsalt meie YouTube kanalit subscribeida, meiega Telegramis liituda, tehke downloadiga seda Telegrami app, antke selle võimalus, ma arvan, meiega on lahe, me teeme igast asju ja ma ei tea, teiega oli Ivan, Mario ja näeme järgmine reedel. Ilusat õhtut, hommikut või päeva!